Hello everyone, kumrígsudung, Sebika Paying YouTube channel so parokké guys. Silo Ayanké birthday da, émpila birthday party bipona hojaila latung. Odokké sé kato. Odokké video skip mapé kato lubilang, odokké sé Ayan basi té do. Ayan! Birthday girl. Ayan! Happy birthday! Gal jupage. Thank you, ma. Thank you, ma bone. Thank you, ma bone. Thank you, ma. Appíngé akhirbad ko bilang Ayan ma éntokana. Hi éntokana. Ayan hi éntokana. Hi mito. Hi énto. Lomna. Lomna. Video skip mapé kato lubilang, silo kokkom yeji donam tunam itung baru, odokké nolum léngkan biyé. Odokké cake gíbíng kumara cake gíbíng léngkan biyé. Odokké guys, oyo bulu je gípídubong, odokké kato, oyo bulu gípídak loge loge odokké cake jokpon idubong, odokké kato guys, odokké appíng Ayan mé akhirbad ko bibilangka jate Ayan bím ainé tani baddopé, bottan tani baddopé, gyan idopé, odokké appíng akhirbad ko bibilangka, kinam ramnam kamadopé. Mulun poto, mulun poto candle lam. Video dém kato lubilang. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Rani. Happy birthday to you. Birthday gita ko tadi. Odokké guys, besi botta pain party mabong na, odokké manying botta party bika baru, odokké sin tani hin budget gong mabong, niyom aram party bidubong. Odokké kato guys, appíng akhirbad ko bibilang di Ayan mé, odokké sé hiya anyi dé. Majot ko dung ngolu boyo bo, odokké kon kete nanyi bo, odokké lotar nanyi bo, odokké kato loto video dé. Odokké guys, Ayan bapnu sunam bitubong, odokké video sém kapé kato jilo bilangka, odokké like, comment, share and subscribe nam itpanyo, odokké Facebook do kalu follow bilangka. Bye bye. Odokké appíng Ayan mé